Ipeto nga pala di partikya non. Asa tugu. Yami tulang ni nasida. Tugu nang dihamu amang boru nami akapas samotani. Dapat mana diluluan, jupang mana di jalahan. O petok pada musik nami. Ala nak tugun nami nama bere nami tu bagas jabu nasida. Nian tunga pala takas dohong kosak kami tulanga. Si songono dak pula saya pamasahami. Ala na roro hami tu raja ni amang boru nami. Baik kamu ma ulos panogui. Musik panogui.